Durante e reunionnan di IPKO, tabata asina ku e liña kòrá ku a bini lanti ta ku e muchanan i e hubentut, e maneho di esakinan den Reino a bin dilanti i kada pais a presentá kon leu nan ta ku riba e e parti di e e Tratado Internashonal di Derechonan di Muchanan. Tur e plan di maneho tambe ta basá ariba e rapòrt di UNICEF ku a wòrdu hasí pa tur e islanan i esaki tambe a wòrdu tratá durante e reunionnan. Si nos ta wak e parti di derecho di muchanan, nos a bai Kinderrechtenhuis na Leiden i kinan a bin dilanti ku e parti di derechonan di mucha tin tres parti ku ta sumamente importante pasobra ta wòrdu usá komo un meto un metodo pa hustisia, dus pa traha leinan, tambe un mensahe pedagógiko, esaki kon pa bai om ku e parti kinan. I tambe e ta un instrumento sosial polítiko. Ora ku nos ta wak tambe e parti di di Tratado Internashonal di Derechonan di Muchanan, bo por dividí nan den kuater grupo, e parti di proveshon, e parti di protekshon, partisipashon i tambe grupo di muchanan vulnerabel. Kimen kinan bo ta wak dilanti ku tur e paisnan ta traha riba e tópikonan aki. Nos a haña un presentashon di UNICEF di Hulanda. Kaminda ka bin dilanti tur e puntonan ku nan ta monitor riba kada paisnan. I nos a wak ku e paisnan di Reino kada un tin nan retonan, pero alabes tabatin hopi similaridatnan tambe den nan plan di maneho ku nan a presentá. Nos ta wak ku a ser pidí tambe pa strukturá e plan di manehonan ki a base di e rapòrt i tambe a base di e derechonan di mucha. Nos wak por ehèmpel Aruba. Kende tin un maneho integral di hubentut ku lo ser implementá. Nos tin un Ministerio di Hubentut tambe, kaminda ku ta responsabel pa yega na un maneho integral di hubentut, pero alaves pa krea e kuadronan tambe nesesario pa implementashon di e maneho aki. Den e kuadro aki a pensa riba leinan nobo, alokashon di fondonan i tambe stimulashon i e koperashon entre diferente ministerionan, departamentonan, NGO's i tambe sektor privá. Kendenan ta bai forma un un bo ta bisa un grupo grandi ku lo karga e maneho integral aki.